Саха телевидениетин сэргээччилэр дорооболоруҥ! Эһиги дойдубут туһугар диэн ааттаах биэриини көрөн эрэҕит. Ыытааччы мин аатым Павел Никифоров. Бүгүҥҥү биэриигэ биһиги Уус Алдан улууһун Өлтөх нэһилиэгэр кэлэн үлэлиибит. Манна бу Бэйдиҥэ бөһүөлэгэр киириигэ Черкашин Василий Васильевич диэн анал байыаннай эпэрээссийэҕэ тиийэн 2023 сыллаахха бэс ыйыгар хомойуох иһин суох буолбут байыас туһунан кэпсэтиэхпит. Кини истиҥ доҕор, байанайдаах булчут, сатабыллаах тырахтарыыс, танкист этэ. Василий Черкашин туһунан биэриини көрөргүтүгэр ыҥырабын. Бэйдиҥэ бөһүөлэгэ улуус киинэ Бороҕонтон айан суолунан арҕаа бардахха отуттан тахса килэмиэтири тэйиччи турар. Өлтөх нэһилиэгэр Арыылаах диэн бөһүөлэги кытта холбоон киирэр. Барыта 984 киһи нэһилиэнньэлээх. Маныаха туран, хас биирдии сир-дойду эҥинэ дьикти историялаах, чаҕылхай дьонноох буоларын бары бэркэ диэн билэбит. Бэйдиҥэ бөһүөлэгэр киин уулуссаҕа Аҕа дойду Улуу сэриитин бэтэрээннэрин мэтириэттэрэ бааллара, төрөөбүт төрүт сиргэ бэриниилээх буолуу, үүнэр-үөскүүр ыччаты патриотизм тыыныгар иитии ситэриилээҕин мэктиэтэ буолла. Биһиги устар бөлөҕү Николай Николаевич Сивцев диэн Өлтөх нэһилиэгэр 1997 сылтан 2017-ҕэ дылы баһылыгынан үлэлээбит ытык киһи дьиэтигэр көрүстэ. Кини нэһилиэгин туһунан энциклопедия кинигэ кэриэтэ кэпсиир бэрт киэҥ билиилээх. Биһи нэһилиэк урут сэбиэскэй былаас саҕана диир буоллахпыт дии. Урут барыта үлэ социалистическай куоталаһынан быһаарыллар этэ. Үлэ-хамнас уонна үрдүк үүтү ыаһын диэнинэн, сиртэн үрдүк үүнүүнү ылааһын диэнинэн ким элбэх булду бултаабытынан диэн буолар этэ. Оннуттан бу Уус Алдаҥҥа Бэйдиҥэ Лена Хопкос Бэйдиҥэтээҕи отделениета куруук бастакы күөҥҥэ сылдьар этэ. Ол курдук Сочаевскай куоталаһыы кыайыылаахтара биһиэхэ сылгыга да баар буолаллар этэ, субай сүөһүнү төлөһүтүүгэ да баар буолаллар этэ, хуопардар, механизатордар бааллар этэ, биэстии тыһыынчалаах ыабыт дуойардар бааллар этэ. Урут барытыттан сыанабыл онон буолар этэ. Песчуков Владимир Никитич диэн 5 тыһыынчаны 4 сыл субуруччу ылбыт дуойардаах этибит. Дмитриев Иван Михайлович диэн 5 тыһыынчаны уонна Пантила Пролетарий диэн 5 тыһыынчаны ыабыт дуойардардаах этибит. Ону таһынан Неустроева Александра Романовна диэн субай сүөһүнү төлөһүтүүгэ республика рекордсмена буола сылдьыбыта. Уоннаттан үрдүк үүнүүгэ Сивцев Николай Николаевич диэн ити мин аҕам уонна Кулишкин Николай Никентьевич диэн звеноводтар үрдүк үүнүүнү ылыыга биирдии гааттан 16-лыы үөһэттэлии центнер үрдүк үүнүүнү ылбыт звеноводтар бааллар этэ. Ол курдук күөх маассаны бэлэмнээһин диэҥҥэ Дегтярев Николай Ефимович сүрдээх үчүгэйдик үлэлээбитэ. Бурдугу хомуйар этибит. Онон уоннаттан бэйэбит искусствоҕа, культураҕа, спортка ыллахха сүрдээх элбэх биллиилээх дьоннордоох этибит. Ол курдук ити олоҥхоһор Миитэрэй диэн бүдүрүйбэн бүлдьү бөҕөнү суруйбут олоҥхоһуттаах этибит. Ленин орденнаах Петров Афанасий Михайлович диэн Ленин орденнаах артыыстаах этибит. Пестряков Петр Петрович диэн үтүөлээх артыыстаах этибит. Билигин биир киэн туттарбыт Жирков Александр Николаевич Бэйдиҥэ бөһүөлэгиттэн төрүттээх. Биһиги Ил Түмэммит солбуйар спикерэ, спикеринэн үлэлээбитэ. Тэрийдэ ааттатахха элбэх. Дьэ мин бу Черкашин Вася дьонун бэрт үчүгэйдик билэбин. Черкашин Василий Петрович диэн аҕалаах этэ. Уонна Попова Татьяна Ионовна диэн ийэлээх этэ. Кинилэр бу Черкашин Василий Петрович биһиэхэ бу ыаллыы олорор бэрт уһун нэһилиэгиттэн төрүттээх, сүрдээх кыанар киһи этэ. Манна күүстээх баһылайынан биллэр. Ол курдук оттон кини бу бэйэтин күүһүн-уоҕун биллэрбэккэ барбыт киһи. Онтон Татьяна Ивановна Ленскэй улууһун Толоон диэн бөһүөлэгэр төрөөбүтэ уонна Бикиим оскуолатын бүтэрэн Дьокуускайдааҕы торговай техникумҥа үөрэнэн продавец үөрэҕин бүтэрэн биһиэхэ бу Арылаах бөһүөлэгэр продавеһынан үлэлии кэлбитэ. Онтон Черкашин Василий Петровиһы көрсөннөр биһиэхэ ыал буолан бу олохсуйбуттара. Бэйдиҥэҕэ Черкашиннар ыал буолан баран олохсуйбут тэлгэһэлэригэр биһигини биэриибит геройун быраата Ион Баһылайабыс көрүстэ. 1977 сыллаахха муус устары бэһис күнүгэр күн сирин көрбүт Василий ийэлээх аҕа тапталларыгар угуттанан манна дьоллоох оҕо сааһа ааспыта. Биһиги төрөөбүт сэттиэбит түөрт уол, үс кыыс. Түөрт уол, үс кыыс. Уолаттартан хаамыт кыраларабын. Хаамыт кыралар дии. Ити Вася хаамый улахаммыт. Вася бу. Хаамы улахаммыт. Вася. Бу Вася бу манна бу төрөөбүт, үөскээбит туга диэтэ. Оҕо сааһа манна ааспыта. Төрөппүттэрбит иитэн такайан улаатыннаран хайаабыт дьиэлэрэ бу турар. Ол онно кыра сылдьан онно дьарыктанар этэ уойбут Вася. Дьарыктар Ити перекладина турар. Перекладина турар. Манна оонньоон көрүлээн. Манна оонньоон көрүлээн ааспыта элбэх буллаа дии. Бу хасеттар оҕолорун бартын мунньар этэ. Кыра сылдьан. Бүтэргэһэҕэ дии. Бүтэргэһэҕэ. Оҕо сааһыттан элбэх доҕордонон улааппыт Вася олорбут дьиэтиттэн бииргэ төрөөбүт орто быраата көспүтэ уонча сыл буолбут этэ. Кэлин бөһүөлэк хочуолуттан итии ситимэ дьиҥэр тардыллан, оҥостон киирэргэ услуобуйа тэриллэн турар эрээри, кырдьаҕастар сүбэлэринэн биэриибит геройа суох буолбута биир сыла туоллаҕына бары дьыаланы быһаарыллыа диир Ион Баһылайабыс. Мантан силистэнэн 1995 сыллаахха Бэйдиҥэ орто оскуолатыгар Василий Черкашин үөрэнэ киирбитэ. Черкашинаттан кими үөрэппиккиний? Черкашинаттан мен саамай кыра кыстан Оленьканы үөрэппитим. Кини биһиэхэ бэһис класстан 11 гылы бүтэриэр да сылдьыбыта. Барыларын үөрэппитим бодах. Бу оҕолору барытын үөрэппитим. Оттон була бу Оленькаҕа мин класс салайааччы этим. Олин була олох аны мин кылааһаллахпын олох бэйэм төрөппүт оҕолорбун күүскэ таптыыбын. Орто оскуолаҕа Васяны уһуйааччылартан биирдэстэрэ Лариса Васильева ким хайдах үөрэммитин биэс тарбаҕын кэриэтэ билэр. Кини 1981 сылтан уруһуй уонна технология учуутала. Вася туһунан кэпсэттэххэ буоллунна, Вася бу ыалга саамай күүтүүлээх бастакы оҕо, наһаа кэтэһиилээх оҕо. Онон Вася наһаа үчүгэйдик иитиллибитэ. Кини бииргэ төрөөбүттэрэ сыһыан эмиэ наһаа үчүгэй этэ. Олус элэккэ, куруук күлэн мичийэ сылдьар оҕо. Уонна кылааһыгар маннык бу уолга сыһыан, кыыска сыһыан диэн арахсыбакка бараллар эйэдэмнээхтик учебаты сыһыаннар этэ. Мин кинини буоллаҕына уруһуйга үөрэппитим, начальник кылааска уонна орто сүһүөххэ. Кини булу үөрэҕэр кыһаллар лоппааччы этэ, ол иһин лоппааччы орто этэ. Сөп. Аны бииргэ төрөөбүт элбэх буоланнар уолаттарыгар эмиэ бырааттарыгар, балыстарыгар наһаа үчүгэй сыһыаннаһар этэ. Спордунан дьарыктанар этэ. Биһи нэһилиэкпит наһаа спорду чололоо туппут бөһүөлэк. Биһи бөһүөлэктэн наһаа элбэх тустууктар тахсыбыттара. Ол иһин биһиэхэ тустуу куруһуога куруук үлэлиир. Онно дьэ тустан Вася бу кини бырааттара бары тустууктар этэ. Бу тустууга бөһүөлэккэ бөһүөлэгинэн тиэмэ кулуупка көрөөччүбүт, ыһыахтарга тиэмэ түһүлгэнэн көрөөччүбүт. Онно дьэ бу Татьяна Ионовна хайдах курдук уолаттарыгар балейдирин иһэ көрүөтүгүн. Наһаа үчүгэйдик балейдир олох. Бирээмэ ол уолаттарыгар тустан көрдөрөн маннык күн, инник күн дии. Ол иһин дьэ бары биһи олох боҕо кыайарыгар, бу кини туора бирииһиларыгар бары бөһүөлэктэн бөһүөлэк дьоно бары баҕарар этибит. Оннук спортка үчүгэй баатык кыттан күүстээх уохтаах уолаттар этэ бары. Аҕалара эмиэ күүстээх киһи этэ. Черкашиннарга күүстээх уохтаах хаан баарын Вася бииргэ үөрэммиттэрэ чопчу билэллэр. Дьокуускайга мин чаҕылхай талааннаах икки үөлээннээҕин кытта көрүстүм. Онно холобур Яна Байгожаева диэн суруналыыс, поэт, уйулҕа үлэһитэ психолог баар. Кини дьол ханна олороруй, ааспыт олоҕум ой дуораана, сырыы аайы саҥаттан диэн уонна да атын кинигэлэр ааптардара, хоһоонньут киэнэ хотуулааҕа. Онтон Сөдүөт Львов туһунан сырдаттахха, кини Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, үүнэр көлүөнэ судаарыстыбаннай театрын тутаах үлэһитэ. Уус-уран киинэлэргэ балай доһуллан, Хара хаар, Орда, Иилмэн үрдүнэн туруйалар уонна да атын дьүһүлгэннэри бар дьоҥҥо бэлэхтээн турар. Оттон мен сурах орохот истерим булайы. Аҕата баһалай тарбаар күүстээх диэн. Холобура оттуу да хартахпытына оҕо дахпыттан оттууппалла. Онно дьоммут кэпсэтэллэр. Дьэ баһалай тарбаар дьэ кытаанах күүстээх диэн холобура куруус тимир куруусканан маны хампы тутан биһэр диэн. Хорохтор күүркэтэннэр арыллыбатах консерваны буччалыйан тахырла хампы тутар диэн кэпсииллэр этэ. Ону ол кини күүстээх дьон мээнэ көрдөрбөттөр күүстэрин дьоҥҥо. Баасылын оттон дьыссаат эрдэхтэн бииргэ хартахпытчы. Ону холобура оскуола дьан холобура кини бэһис кылааска улаханнык биллибэт этэ холобура күүс уох баара кытыгыраһынан кытыгырас этэ сүүрүк этэ. Онтон буллаҕа дьэ биир сайын кэнниттэн күһүн тиийэн кэллэ бэһис алтыс кылааска уолбут ола хачайдаммыт уота курдук быччын ба уолун бар тиийэн кэллэ. Онтон тустууга харытта ону тиэмит тустабыт хайыбыт биһигини таах тамнаттан биһэр этэ кытаанаҕа үрдээх Дьаха бары өттүнэн талааннаах ыстанар даҕаны, сүүрэр даҕаны, холобура тустар даҕаны, хапсаҕайдыыр даҕаны, мас татардыһар, гиирэ данньар, барытын барытыгар дэгиттэр. Биһи Васялын оҕор бастаан оҕо уһуйааныгар сылдьан хаалаабыппыт. Ол аата мин алта аастаахпар кэлбитим ол детсакка. Вася иһин биир биһи оскуолаҕа үөрэнэр кэммитигэр хүрдээх хэмэ этэ уонна үөрэҕэр үчүгэй этэ. Кини элбэх оҕолоох Черкашиннар дьиэ кэргэннэрин улахан оҕото буоларын быһыытынан мин отто ийэм уонна бу дэриэбинэҕэ фельдшердыыр этэ инньэ гынан били элбэх оҕолоох ыал оҕолору ыарыйдаҕына ийэлэрэ оҕолону барарыгар куруук ыҥыраллар этэ вызовка вызов диэн ааттанар этэ онно мин хаппай уопсан бассар этим ийэбинээн онон оттон кинилэр хайдах туох олорбуттарын иһин көрдөҕүм дии. Оннуттан мин биирим онно тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын. Вася ийэтэ Татьяна уонна аҕата Баһылай икки ардыларыгар сүрдээх оччотооҕу кэмҥэ холура мин оҕолуу харахпынан даҕаны өйдөөн көрөрбүнэн сүрдээх истиҥ иһирэх сылаас сыһыаннаахтар этэ. Ол курдук ол Баһылай трактористыыр кэмигэр Татьянатын куруутун бэйэтэ бэйэтин кытта үлэтигэр илдьэ сылдьар этэ. Ол тыраахтарыгар олордо. Куруук бэйэ-бэйэлэрин били таптаһар дьон көстөллөр дии туораттан даҕаны. Оннооҕор оҕо хараҕынан көрдөххө сүрдээх кылаастык истиҥник бэйэ-бэйэлэрин көрсөллөр. Оннуттан утуу-субуу оҕо оҕолоноллор этэ. Ону эмиэ өйдүүбүн. Онно ол Татьяна өр баҕайы оҕолоноругар били иччи элбэх оҕотун хаалларан ол эрдэттэн атын дэриэбинэҕэ оҕолону барарын барахсан били хайыы быһылаах ыарырхатар быһылаах ол иһин олох бу субу төрүүрэ эрэ кэллэҕинэ дьэ барар онно ол ийэм хайдах эрэ массыына булан хайаан тиэйэн кинини арыаллаан илдьэрин өйдүүбүн. Уонна мин биири топ этиэхпин баҕарабын. Аҕаларын пенсия таххан баран биэс кулубутугар дворниктаабыта. Ону тоскуолана бары бэлэҕэ ыһыллар тоҕуллар буоллаҕа Ол сыл биэс кулубутта ыппырас этэ. Ол сыл үөрэх дьыла бүппүтүн кэннэ саас били оскуолатан харбыырбыт харбааччыбыт онно киин буолбатаҕа. Ону мин читтиргээбитим бэ хайдах хайдаҕа бу диэн. Ону оказывается бу Вася бииргэ төрөөбүттэрин батүнтү хомуйан аҕаларын кытта кэлэн ки үлэ чааһа бүппүтүн кэннэ киэһэ оскуолатаан барыта хомуйан биэрэллэр эбит. Ол иһин оннук ыппырас, оннук кини дворниктарын саҕана оскуолабыттан ыппырас этэ. Онон үлэҕэ наһаа бэриниилээхтэр, наһаа эппиэтинэстээхтэр этэ бары төрөппүттэрин курдук. Уонна биһи оскуолабытыгар раба труд уруогун таһынан трактивление диэн курс баар этэ. Ону уолаттар була оннук права алаллар этэ. Вася була биле тракторы саатын кытары кыра алтыспыт буолан бу трактивлениеҕа наһаа үчүгэй үөрэммитэ трактор олох баһалаабыта. Кини аан бастаан бу кылааһын оҕолоруттан бастакы праваны кини ылбыта. Аҕатын батан техникаҕа сыстаҕас Вася 1994 сыллаахха Бэйдиҥ орто оскуолатын ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрээт, Өлтөх нэһилиэгэр дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатыгар тырахтарыыһынан үлэҕэ киирэр. Биир сыл буолаат да дойдубут туһугар ытык иэһин толорон армияҕа ыҥырыллан сулууспалыы барбыта. Танковай ротаҕа сылдьан күүс-уох өттүнэн лаппа кыаллар, итиэннэ бары дисциплинэлэри эҥкилэ суох бэриниилээхтик тутуһарын иһин байыаннай чаас грамотатынан наҕараадаланар. Онтон 1997 сыллаахха Бэйдиҥэҕэ кэлэн үлэтин салҕыыр. Тырахтарыыс киһи тыа хаһаайыстыбатыгар үрдүк үүнүүгэ тутаах үлэһит буоллаҕа. Урукку сэбиэскэй былаас саҕастан биһи манна сиэмэ ыһыытынан дьарыктанар этибит. Оннук үрдүк үүнүү диэн звенолаах этибит. Ол звено манна салгыы бу сэбиэскэй былаас саҕана үрдээх күүскэ үлэлээбитэ. Бу биһи отделениебыт 700-800 га бааһына сирин ыһан сүрдээх элбэх үрдүк үүнүүнү ылар этибит. Ол иһин үрдүк үүнүү звенота диэн аатырбыта. Ол онно элбэх көлүөнэ трактористар үлэлээбиттэрэ. Дьонно ол ити Вася кэпсиир Баһылай Бөтүрүөбүс аҕата онно үлэлээбитэ сүрдээх күүскэ ДТ-75 трактордаах этэ. Тоҕуон сыллаахха бу союз ыһылларынан биһиги эмиэ сопхуостарбыт иҥин тохтууллар. Ол кэнниттэн биһиги манна Бэйдиҥэ КП диэн тэринэммит онно үрдүк үүнүү эмиэ салгыы үлэлиир. Андросов Захар Васильевич халалтатынан онно бу Баача онно тракториһынан, комбайнерынан киирэн үлэлэһэр. Сааскы ыһыыга, күһүҥҥү хомуурга, күһүҥҥү паардарга К-700 тракторынан, смешигинэн эҥин үлэлээнчэ Вася техникаттан төрүт иннибэт этэ. Дьонтон онно үлэлэһэ баһаарынай депо тэриллэр буолан онно үлэһитинэн киирэр, били суоппарынан уонна байыаһынан. Саха сиригэр баһаартан харыстыыр судаарыстыбаннай сулууспа Уус Алданнааҕы сэттис нүөмэрдээх чааһа Бэйдиҥэни уонна Арыылааҕы икки бөһүөлэги көрөн-истэн төгүрүк суукка тухары кэтэбилгэ баар. Үлэһиттэр кыбартаал аайы аны Сыырдаах бөһүөлэгин хабан туран профилактика үлэтин эмиэ ыыталлар. Ол эбэтэр оскуолаларга, соҕотох олорор дьоҥҥо, элбэх оҕолоохторго, интернатка, дьон маассабайдык мустар тэрилтэлэригэр тиийэн баһаартан сэрэхтээх буолууга өйдөтөр-үөрэтэр сабыдыаллаахтар. Баһаарынай чааска ханна да ирдэнэрин курдук, техника үлэтэ эндэппэккэ эрчимнээх, уута долгулдьуйар толору буолуохтаах. Здорово. Здорово, здорово. Бу Тарский ким диэни ПП? Петр Петрович. Государственная противопожарная служба. Мэ бу манна бастаан арыллыытыга киирбиппит. Черкашин Василий. Бөтүт түөс суоппар, алта туох наскар. Муоммут киирэммит Кини алта ыры быһа үлэлээбитэ. Алта үлэлээнинэн баран ыал буолан Бороҕоҥҥо көспүтэ. Ити хас сыллаахха арыллыбытай? Ити 2008 сыллаахха. Алта сыл бииргэ үлэлээппит. Онно үлэлииригэр кини күрэхтэһиилэргэ интэ барыта талааннаах спортсменмыт этэ. Бааннарда күрэхтэһиилэригэр дьэ онно элбэхтик сыл аайы буолар. Дьэ сыл аайы саас күһүн дьэ күрэхтэһии буолта буолар. Олордубаттар манна. Дьэ күн аайы манна эртиллии, киэһэ аайы эртиллии, сүүрүү илиитии иһин кыахтаах паайата. Инньэ гына наа кинини хостуһаннар иэрэтибит. Баасабыты. Баасатта кытаат диэн буолар. Тиэсин биир миэстэлэһэн кэлэбит. Вася баһаартан харыстыыр тэрилтэҕэ үтүө суобастааҕынан үлэлээн, эҥинэ элбэх күрэхтэһиилэргэ бүтүн хамаанданы өрөгөйдөөн, грамоталарынан наҕараадаламмыта. Спортка дьоҕурдаах эр бэрдин оҕо эрдэҕиттэн ситиһии бэйэтэ эккирэтэ сылдьара. Бу кэргэним мэтээллэри буостуолга сыталлар. Кини буоллаҕына туох хапсаҕайдьыт, тустуук, уонна буолла гиревик, уонна буоллаҕына туох хара баттаһыыга күрэхтэһэр этэ. Елизавета Николаевна биэриибит геройун тапталлаах кэргэнэ этэ. Ыал буолан улуус киинигэр олохторун салҕаабыттара, оҕо-уруу төрөппүттэрэ. Кини сахалыы остуол оонньууларыгар 2014 сылтан ыла ылсан, хабылыгынан хаамысканан хайа талбыт күрэхтэһэн, спорт маастарын албан аатын ыларга хандьыдаат. Дьоҕурдаах киһи ханна да буоллун дьоҕурдаах дииллэринии, аны Найаха нэһилиэгиттэн төрүттээх ийэтин баттаҕа буолуо, ырыаһыт, ол утумун улахан кыыһыгар уһугуннарбыт, клип уһултарбыт. Бэйэм Уус Алдан улууһун Курбаах нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Василийдыын баллааны биһиги 2013 сыллаахха табаарыспыт билиһиннэрбитэ. Онтон кэпсэтэммитчэ Сыыйа баай билсиһэн холбоспуппут. Уонна бу икки кыыс оҕолоохпут. Лиза первый класс, уонна Валерия икки хастах. Кини бэйдиҥээм чуоска үлэлиһдьибитэ, кэлэ бара сылдьыбыта бастаан. Онтон үлэлээн бүтэн манна Саха спецтранска үлэлии киирбитэ Мындаабаҕа. Онно тракторыһынан үлэлээбитэ. Бэйэтэ тракторист, механик. Кыра эрдэҕиттэн эмиэ ынырык бултуурун сөбүлүүр, ынырык булчут, айылҕаны ынырык сөбүлүүр. Олох булт диэн баран олох муннукка таабыт киһи диэбит курдук. Саатын ылан баран олох сарда эрдэ тыаҕа туохтуур этэ, барар этэ. Уонна хаамай дьиктиргиирим диэн били айаннаан иһэн туох баар кыылы бартын көрөр этэ. Айаннаан иһэн, массыына ыытан иһэн хас улар олорорун, хас элиэ мэкчиргэ, маска олорорун айаннаан иһэн барытын көрөр этэ. Наһаа дьиибэ, онтуга айттын наһаа дьиктиргиир этим. Вася булчутун, кыраҕа харахтааҕын туһунан Бэйдиҥэ олохтоохторо үгүстэрэ да билэр буоллахтара. Олортон сорох-сорохторо оонньуулаах оҕо саастан тэҥҥэ куодарыһан улааппыт доҕотторо. Егор Колодезников сааһынан төһө да кыра буоллар, Василын эн-мин дэһэн икки ардыларынан уута эстибэт гына эйэ-дэмнээхтик сиппитэ-хоппута. Устубут кэммитигэр 2023 сыллаахха 8 да 9 миэтэрэлээх икки этээстээх дьиэни баһаарынай чаас суоппара Петр Тарский күтүөтүгэр тутуһа сылдьар. Биэриибит геройун кытта ыаллыы олорбут буолан билэрэ-көрөрө элбэх. Ото холобура оҕо сылдьан рогатканан бары рогаткалаах сылдьабыт. Онно кини рогатката чэ моҕотойбут кини кэллэҕинэ бүтэр өлөр этэ. Уаабат этэ. Адьахай меткайды кытар этэ. Уонна киниэнэ мадьыала өйүн барыта үчүгэй маҥан мадьыаллаах киниэхэ үчүгэй изоленталаах аккуратнай баайа чаахтаах өйүн буолар этэ киниэнэ. Биһиэнэ боростуой оҕус буолар этэ. Оннук курдук чэ. Булчут бөҕөтө. Олох улахан булчут этэ урут. Саатын бу кэнники центрга тиийэн арый тэйбитэ быһыылаах. Оттон үлэтинэн даҕаны хааччахтанара буолуо. Манна оҕо сылдьан эриэхинэн бырахсар, хаарынан бырахсан, лапталаан, мээчтэн оонньоон оҕо ааспыт оттон бииргэ аастаай. Бэйдиҥэҕэ омуннаах оҕо саас дьоллоох кэмнэрэ бар дьон киэҥ туттан кэпсиир дириҥ далай эбэтэ суох ааспат. Бөһүөлэккэ аата бэриллэн хас биирдии олохтооххо туспа суолу-ииһи, ахтылҕаны хаалларар. Ойум манна бу улааппыт сирэ бу эбэйиэн булар бу. Манна балыктаан, кустаан, бултаан аһатар этэ биһигини. Кус буоҕатын кустаан, балык буоҕатын балыктаан. Мин манна убайым элбэххэ үөрэппитэ. Булка, хада балыктыырга тыынан манан хайын үлэ күһүн куска киирэр этибит. Кус, кус кэтии маныы. Онно ол миигин элбэххэ үөрэппитэ. Хайдах ытарга, хайдах күөрэтэн түһэрэргэ диэбит курдук элбэх этэ. Хайдах манна кыра сылдьан манна бу бу сыыр баар дии бу. Бу сыырынан хырлаан түһэр этибит. Убайбынаан. Кыра сылдьан, мин кыра сырыттахпына үчүгэй баҕайы кэмнэр этэ. Мин эһиэхэ били убайым хайаан көрүлээн ааспыт сирдэрин көрдөрүөм. Ол үс бэс турар. Онно билин барыахпыт. Сөбүлээн дьэ. Сөбүлээн сылдьыбыт сирэ. Ол онно барыахпыт билин. Ол тэйиччи Көрдөрүөм. Ол тэйиччи турар. Табардыбыт. Табардыбыт. Черкашиннарга аччыгый уол Ион Баһылайабыс миигин батыһыннаран илдьэн, бөһүөлэк эдэр чэгиэн ыччаттара кэллилэр эрэ эҕэрдэлэһэр, түмсэ түһэн түһүлгэлэнэр сирдэрин көрдөрдө. Бу убайым сөбүлээн сылдьыбыт сирдэрэ бу кэллэ, бу кэллибит. Үс бэс диэн ааттаах. Манна дьоннор кэлэннэр бу бэйдиҥэ олохтоохторо кэлэннэр манна бу ытыктыыр сирдэрэ. Манна кэлэн ону маны уураллар, салама ыйыыллар, кэлэн көрдөһөллөр, хайыыллар, иҥдиир курдук. Ол ата манна олорон мустаан кэпсэтэн ааһар буоллахтар. Манна убайым убайым аа манна одноклассниктарын кытта манна урут эдэр сылдьан. Манна ыллаан, туойан, гитаралаан. Ити үс бэс диэн буллаҕына, оччотооҕу кэмҥэ биһиги эдэр ыччат, холобура, ону тохсус онус уон биирис кылаастан уже сылдьан киирэн бараҕын, холобура, кырытык симпаттыыр кыыскын кытта эн хараҥа киһи хаамсарбытта. Ол кэмҥэ тиэн онно кылааһынан да буоллун, табаарыстаргын кытта буоллун, онно тиэн сынньанар идэлээтибит. Гитара ылан, ыры ыллаан, костер оттон, онно хоттус көтөн индиэбит курдук. Үчүгэй бааты бириэмэни атаара этибит. Онно холобура Баша дьиэтиттэн кэлэн иһэн мин ылан кэлээччибин Башаны. Тоҕо дахына ийэтэ Таня улаана хайааччы тахан көрөр ким кэллэ диэн. Э, пиэдьэ кэлбит эбиккин диир. Вася баар билин таххыга диир. Көҥүллүүр. Мин кэллэхпинэ тоҕо эрэ көҥүллүүр этэ. Оонньуу барарын иин. Ону тахаммыт ол барар этибит. Гитарабытын сүгэн бараммыт ол үс бэскэ тиэмит. Үчүгэй баатык иэрэ хоры хасыр да күн таххыр олорон кэпсэтэ-кэпсэтэбит дьааччыбыт. Бэйэлэ баа булааччы. Мин ийэм ол фельдшер быһыытынан кини эмиэтэрин наар өйдүүбүн. Ити Черкашиннар улахан улахан уоллара үчүгэйкээн баҕайы оҕо эт-хаан, эт-сиин өттүнэн даҕаны олох үчүгэй сайдыылаах уонна өйүнэн эмиэ үрдүк үөрэхтээх үтүө киһи буолуо диэн наар оннук кэтэһэр эрэнэр этэ. Ол гынан баран хомойуох иһин кинилэр бу оттон элбэх оҕолоох ыал уоннуттан хатаан кинини үрдүк үөрэххэ ыытар үөрэттэрэр кыах суох буолан үрдүк үөрэхтэммэккэ хаалбыта. Ол гынан баран кини бэйэтин оттон орто үөрэҕи ылан баран бу мобилизацияланан барыар диэри тарбахха баттанар оттон үтүө суобастаах үлэһит буолан биллэ сырыттаҕа дии. Мобилизацияланан быдан иннинэ Вася Мүрү нэһилиэгэр олорон 2016 сыллаахтан Якутск энерго тэрилтэҕэ тырахтарыынан, онтон 2018-тан Якутдорстрой тэрилтэҕэ грейдергэ машинист-погрузчигынан үлэлээбитэ. Ыал улахан оҕото буолан, бырааттарын балтыларын өрүүтүн көрө-истэ сылдьара, ону таһынан биллэн турар, дьиэ кэргэнигэр кыһамньытын биэрэн, хаан-уруу аймахха тулхадыйбат тулааһын буолбута. Онтон 2022 сылга алтынньы ыйга бэбиэскэ кэлэр. Алтынньы түөрт күнүгэр үлэлээн кэлбитин кэннэ манна повестка кэлбитэ, дьиэбитигэр аҕалан биэрбиттэрэ. Онуттан олох куотуммаппын, барабын диэн туохтаабыта. Эрдэ инньэ диэн этэр этэ. Анал байыаннай операцияҕа барабын диэн. Түргэн баайдык олоҥхо дьиэтигэр кэлэҕит диэннэр оннук ыҥыраннар оннук барбыта. Сарсыарда ол аҕыс чааска туран утуйа сытар кыргыттарын уһугуннаран хаартыскаҕа түһэн аны эргиллибэтим буолуо диэн түһэн бараммыта. Ону тоҕо ону хатта тини билбитий туох диэн Наһаа дьиибэтик оннук түспүтэ хаартыскаҕа. Ону ону маны хаҥарыма куһаҕаны хаҥарыма диэтэҕим дии. Ону күлбүтэ. Ону оннук хаартыскаҕа түһэн баран миигин атаарымайын олоҥхоҕо иҥ бассыма диэбитэ. Оннук уже маны дьиэҕэ хаалбыппыт. Эмискэ соһуччу буолбут ээ. Киэһэ арай сытабын. Ону уһуттахпына буллаҕына кылаанньыссаларым бары бу аймана түстүлэр. Баачыбытын мобилизациялаатылар, срочно киирэн көрсүөххэ наада диэн. Ону бу кыл тыынынан нэһиилэ успейдаан бу кини бырааттарын, балтыларын кытта киирэммин бу Башины бу туохха атаара турабыт ити. Аэропорт да? Аэропортка киирэммит бу туохха Хабаровскайга полигоҥҥа көтөөрү тураллар. Манна элбэх саха байыһа барбыттар олох. Ол киһи этэ. Манна алдьархай өр кэтэһиннэрбиттэрэ, таһырдьа турбуппут, таһырдьа иһин балайда тымныы этэ. Онно бу Васялыын манна көрсөммүт, үөрэн-көтөн кэпсэтэн, уруккубутун, хойуккубутун санаһан баран барбыта. Убайым, били убайбын куоракка атаара тындахпытына, убайым миэхэ эппитэ. Мин, мин курдук буолумаар, миигин батыһан барымаар диэбитэ. СВО. Уонна оннук бакаалаһа көттөҕө дии. Василий Черкашин анал байыаннай эпэрээссийэҕэ тиийиэн иннинэ байыаннай чааска үөрэҕи ааһан умнуллубуту сөргүтэр. Онно биир дойдулаахтарын кытта танкодромҥа көрсөн уһуллан хаалбыта баар. Черкашин Василий Васильевич, Уус-Алдан. Неустроев Алексей Михайлович, Уус-Алдан. Евсеев Филипп Александрович, Сунтаар. Дьылҕа хаан быһаарыытынан Алексей Неустроев уонна Филипп Евсеев кэлин Россия геройдара буолуохтара. Үгүс көрөөччү билэрин курдук кинилэр таанканан киирэн утарылаһааччы бүтүн холуоннатын дэлбэритэ тэптэрбиттэрэ. Два танка, четыре бро, пять бронемашин. Танк уже туда. Танк заходит вначале. Танк уже есть, сейчас по танку еще будет. Танк уже по лесополке. Да, он в одного. Все. Герой России будет в натуре. Маныаха Василий Черкашин техникаҕа сыстаҕас киһи танкаттан ырааппатаҕа. Ремонтный батальон диэҥҥэ сылдьыбыта. Онтон кэнники олох уот сэриигэ киирбит этэ. Киллэрбиттэр этэ. Уот кыргыһыыга киллэрбиттэр этэ. Онтон сүүрбэлээх эрэ уолаттар өлөллөр игин диэн олох утуйда эрийэр этэ. Ыарахан биһи тоҕус ый быһа ыарахан туохха олордубут. Аны сибээстээх эрэ буоллаҕына эрийэр. Сибээһэ суох былааны манна үтэрэбит дии курдук. Ол өлөр күнүгэр ровно эрийбитэ. Өлөр күнүгэр күнүс икки чааска биһигинэн икки чаас буоллаайы. Ону эрийбитэ. Эрийэн баран хаҥата мөлтөөбүт этэ. Хайа туох онон хайдаххытый диэбитэ. Тэһэн этэҥҥэбит эн хайдаххыный диэбитим. Онтон балаһыанньа байыаннай диэбитэ. Олох туох бөҕө буоллубут. Ыарахан условия диэбитэ. Өлүү сүтүү элбээтэ диэбитэ. Ону бу ханна эрэ кэллибит диэбитэ. Уна олох ырааһыйаҕа биһигини аҕаллылар диэбитэ. Ону билигин аһаан баран утуйан бараммыт барыахпыт диэбитэ. Уонна чэ таптыыбын, сылдыыбын. Олох бүтэһик тылларын курдук эппитэ. Ол кэнтэн биир чаас курдук буолан баран өлбүт эбит. Кэнники извещение көрдөхпүнэ. Туохтан диэни? Снаряд кынан түспүт. Утуйа сыттахтарын. Аһаан баран утуйбуттар эбит. Ону били түүнү күнү быһа утуйбат дьонор утуйан хааллахтара сынньанаарылар. Кытаанах баат утуйан хаалбыттар баала. Бу телефонун илдьэ сылдьыбыта, сиэбигэр укта сылдьыбыта. Ону бу туох кэлэн түспүт осколочнай. Кэлэн түһэн бу курдаттыы бу манан тахсыбыт. Уонна манна буоллаҕына мас кириэстээх. Мантыгайын түөһүгэр наар илиинэ сылдьыбыта. Бу жетонун кытта. Онтугайа бу эмиэ туох түһэн бу алдьанан хаалбыт. Тос түһэн хаалбыт. Онно бу посмертный эр санаа орденынан наҕараадаламмыта. Василий Васильевич Черкашин оҕо эрдэҕиттэн техникаҕа сыстан улааппыт эр бэрдэ, механик-водитель, таанканан уот кыргыһыыга иккитэ киирэн, онно соҕотох тыыннаах хаалан этиллибит сорудоҕу толорбут геройдуу быһыыта умнуллубат. Кини 2023 сыллаахха бэс ыйын онус күнүгэр Донецкай куораты көмүскээһиҥҥэ сырдык тыына быстыбыта. Көмүс уҥуоҕар Бэйдиҥэҕэ биир дойдулааҕа Россия Геройа Алексей Неустроев уоппуска кэмигэр кэлэн быдан дьылларга бырастыылаһан барбыта. Сэмэй, наар хомойо сылдьарын хаһан да көрбөтөҕүм. Наар күлэн үөрэн, хайаан, уойум курдук олох. Кини үһүс танка ротаҕа баар этэ. Мин иккис ротаҕа, иккис танковай ротаҕа. Биир батальоҥҥа баарбыт буолла. Ол иһин наар көрсө билсэ сылдьыбыппыт. Онтон дьэ маннык тарҕаһан хайаан туонна манна ыраах-ыраах ыыталааннар хайаан онно онтон дьэ кэнники билсибэт буолаабыппыт онтон кэнники билбитим ол СППМ-ҥа Прилет кэлбит диэбиттэр онно икки саха уола уонна биир биһи механикпыт это биһи ротабыт таһырдьа механик двухсотайдаммыт диэбиттэр онно ыйытта кимий кимий кимнээҕий ким да тугу да эппэт да хайалаттаҕына кэнники истибитим Донбассе Эрдэ иһин биир көрсүөхпүт диэн Эн би хаһан көрсүөхпүт уусаллаҥа тиийэн бараммыт. Кэпсэтэр буоллахпыт. Тойбулары Квадратыннык буолааллар то сэрии дьэһэрии буолар. Киһи тугу даҕаны кэтиспэтэх өттүттэн кэтэн кэлэр буолар. Саха киэнэ саарынын албан аатын ааттатар тапталлаах кэргэнэ, хаан уруу дьоно уонна икки кыыс оҕото бааллар. Көлүөнэттэн көлүөнэҕэ Черкашин Вася диэн кимин, тугун кэпсээн иһиэхтэрэ. Ким домнуллубат, туох домнуллубат. Кыыспыт була Лизинка уруһуйдуурун наһаа сөбүлүүр. Олох кыра эрдэҕиттэн уруһуйдуур, бэйэм дьарыктыыбын эмиэ. Бу паапата анал байыаннай операцияҕа барарыгар бу кыыс уруһуйдаабыта, атаарыы диэн уруһуйу. Аны конкурска кыттыбыппыт, кыттаммыт лауреат первой степени буолбуппут. Республиканскай конкурска атаарыы диэн.